Kare, kare mātou hihi ana ki ngā moni a te Karauna. Nā te mea, nā, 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 ko, ko ngā here o aua moni, ne? Kai a mātou te pūtea. Kua roa mātou, kua hei tēnei tau tonu, te tau e tū mai nei, ka 30 ngā tau i muri mai i te hainatanga o te kaupapa o te raupatu. Mm. Nea, kua roa mātou e mahi ana i ngā mahi. Kua eke mātou ki te rua me te hāwhe piriona tāra te wāru mm. o ā mātou rawa. Nō reira, ka hei au te mea atu ki te, te, ki te kāwanatanga, hei au a koutou moni. Kare mātou e pīrangi ana. Kare mātou e pīrangi kia tute atu mm. koutou i a mātou, tūkino i a mātou, mō te kore take noa nei. Ehara i te mea e tauhou ana te ingoa o Tuku Morgan ki te iwi Māori, ki Aotearoa whānui tonu. Arā noa atu ngā mahi kōti i a ia, hei kaiwhakaako, hei kaikōkiri i ngā take Māori, hei kaiwhakapāoho, hei mema tōrangapū, tatū noa atu ki ngā mahi ūpoko kairangi mō tana iwi. I a ia nei ko ia te tiamana o Te Arataura, te kōiti o Rangapū e whakahaere ana i a Waikato-Tainui. Me te aha, he Waikato taketake, he Waikato pūmau a Tuku Morgan. Arā noa atu ngā kōrero ka hakapuakina e ia mō ngā kaumātua kuikuia nā rātou nei a ia i napinapi, me te āhua o tana kōrero, tika atu ki te rae o te tangata. Me pēhea te ao Māori e whakakotahi ai? Me pēhea hoki te ao Māori e pāpare ake ai i ngā mahi tōrangapū a te kāwanatanga? Ā, me pēhea hoki e tuitui ai i te tawhā nui kua puta ki Tāmaki Makaurau? Ko te kaikōrero e haere ake nei, ko Tūkoroirangi Morgan, te rau o taketake, Indigenous 100. E kara e tuku tēnā koe. Tēnā koe i whai wāhi mai ki tēnei hōtaka ki tā mātou kaupapa. Tērā pea te iwi Māori e wareware ana. He kaipāpāho kē koe. He tika kē ake kia noho mai koe i taku tūru kia noho atu au koia koe nā. Nā moe anō kua huri te ao. Erangi tērā mahi āu, mahi pāpāho, ērā mea katoa. Koira tō tino whai i tētahi wā? Ko te, ko te kura māhita taku tino, tino mahi. Koirā te mahi kaingākautia ana i tērā wā. Engari, nā tētehi o ngā whanaunga, i a Hone Edwards anō, nāna i tuwhera mai te tatau ki te ao pāpāo, nē. Ka tomo atu au ki roto i te wā i a Derek Fox mā. A Derek rāua ko, ko, Whai. ko, ko, ko Whai Ngata ngā kaiwhakahaere o Te Karere. I, nō mua noa atu, te, i te tīmatatanga mai o Te Karere. Nā, nō reira, ko mātou ko Te Waihoroima i reira i tērā wā. E, Nā te ao pāpāho i tae atu au ki ngā kokonga katoa o te motu nei, ngā tōpito e whā o te motu nei. Tūtaki kōrero atu au ki ngā, ki ngā rangatira nui o te ao Māori i tērā wā. I a, i a Sonny Waru mā, i a Hōhua Tūtangaehe mā, i a Tā Hemi Hēnare, i ō mātou pakeke, i a Te Whatirao ko Hēnare. Ērā, ērā rangatira nui o te ao Māori. Nā te ao pāpāho i tino, i tino tuwhera mai tērā huarahi ki ahau. Tika tau, i tērā wā i tino ora ana ngā, ngā, ngā tino kaumātua, e meinga nei e mātou i tino kaumātua, Henare Tūwhāngai mai, kōrero i a Te Rangi Haumāra e ora tonu atu ana i tērā wā. He, he momo ērā kaumātua. Tino. Uh, ka mutu, e, e kaumātua pēhea wērā kaumātua? Ki... Oh, i... Ka mahara au ki te wā i a au e tamariki tonu ana i te koroneihana o Korokī. E tino āwhā ana, tino marangai ana, waipuke ana te marae o Tūrangawaewae i te rā i raro rākau ahau e tū ana. I muri au i a Napi Waaka rāua ko tētehi atu pirihi mihinare nei. Whakarongo au ki a rāua e kōrero ana. Ū, te kino o te ua. Ā, ka puta mai a Hēnare. Me tana tokotoko. Kare mātou e rongo ana i ngā kōrero, engari e kitekite ana mātou i tana tokotoko e piupiu ana i te rangi, nē. Ka, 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 ka mea atu a Napi ki, ki tōna hoa, oh, titiro ki te, ki te kaumātua nei e pōhēhē ana ia kei a ia te mana ki te. Whakamārire i te rangi e rapa rapa. Yeah. Pau te rima miniti, ko puta mai te rā. Ah. Nā, kua kite au i ēnā mahi, nē. Kua kite atu au i te wā e ora tonu ana tō mātou kuia i a Ngā Kahikatea. 128 tōna tau mate ai, nē, ki runga o Waikato. Koia te kuia whakamutunga, te kuia kaitangata. I te pakanga whakamutunga ki waenganui i a mātou me Taranaki. I reira ia. Ka mutu i nō muri mai i te hainatanga o te Tiriti 1858 ka whānau mai tērā kuia. Ka mate i te wā i a au e tamariki ana. Nā, nāku te, i ngā wā haere mai ana ki tō mātou whare, i te mea nā, nā ōku mātua anō i whāngai i ahau. Mm. Nē, toru wiki au, pēpē nō, ā, ka tuku ki ōku mātua, ki ōku tūpuna, nā rāua ahau i whāngai. Nā, nā te mea he kaumātua, koia te tētehi o ngā tino kaumātua wāhi, haere katoa mai ana a Te Whati mā, nā te kuia nei. Ko au te, te mea tiki i te tīkera, whakakī i te tīkera. Wha, nā. Ia wera te hāka ana mai rātou. Ana, nā, ka whakarongo au ki a rātou e, e waiata ana, nē. Pō noa, ao noa, ā, ko nā rātou ki mua tonu i te ahi, whakamahanahana ia, nā i a rātou, me te waiata, me te kōrero, nē. Pātai atu au ki taku korou, tēnā, he aha te tika o ngā, o, o, o ngā kōrero o te kuia nei? Kotahi tana whakautu ki a au, oh, nō te ao kōwhatu rānō. Tēnā reo, oh, nō, nō, nō tua whakarere noa atu. Nō te tīmatatanga o te ao nei. Engari, e, kua kite au i tēnā momo kuia, tēnā momo kaumātua, nea, ā, i ngā mahi a, a tō mātou tupuna i a, i a Whati, 1000, 100, E waru ngā tau ka mate te kaumātua nei. Nō te ao, nō te ao tawhito rā nō ne. Ka tua atu te kaumātua nei, koia anahe te mea mōhio ana ki ngā waiata. E ngā waiata o Tāwhiao mā. Ai, ka tua atu, nana, karakau ngā kuia, kāre ngā kuia i te tautoko i, nā, nana i tana waiata, koia anahe te mea mōhio ana ki ngā kupu. Nana, ērā momo tāngata katoa, i a, i a Te Rangihau, whakatū tētehi hui nā rātou i karanga e, e te mātou o Waikato. Ka, ka whakaritea mai e te toko, te tokoono anahe mātou, he wānanga, nē. Mm. Ko tāna, nā i pau i a ia te, te whā, whā rā, whaka, nā, whakanōhia mātou ki roto i te whare. Koia anō tāna e kōrero i ngā kaupa, i te tikanga o te mana, o te tapu, o te wehi, o te, ērā me, ērā, ērā kōrero katoa. Nā, uh, ētehi kōrero kei te, kei te ū tonu, nē, mm. ko tuhia ki te ngākau. I tētehi hui nui mātou i tae mai a Mangu mā ki runga o Wāhi i reira a mea a Te Rangi, a, a Tūwhāngai. Mm. Ka puta te pātai a tētehi o, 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 o Tūhoe, tēnā, kōrerohia mai ngā kōrero mō Mātaatua, a Ngā Toki Matawhaorua. Mm. Mm. Toru haora ia e, e kōrero ana. Tīmata mai i te, i te topenga o te rākau ki runga o Hawaiki. Nāna ngā karakia, ka karakiahia mai. Ne? Ka tae ka whakarārangihia mai ngā, ngā, ngā mahi o ērā e whakariterite ana mō te haere i runga i te kare o te moana, tāmai ki runga Aotearoa nei. Ka ruku atu e ki ngā waiata, ki ngā karakia, ki ngā, ki ngā karakia, ki ngā hau o te rangi, katoa atu. Puta ēnei kōrero. Ka pau te toru haora, ka mea mai ia ki a mātou, oh, ka nui ēnei kua hoa, ko te, te, kei hoha mai koutou ki, te, ki ahau. Ko mea, katoa atu mā te mea te, kōrero, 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 kōrero. Ērā, ērā mai katoa i kite i rongo i te wā e kōrerotia. Yeah. Koirā te āhua o, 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 o taku tupu i roto anō i te ao nei. Ā, koe, ko te nuinga o ku hoa, ku, kua puta rātou ki te tākaro. Ahau nei kua toe au i te taha o I ngā kaumātua, ne? I ngā kaumātua ka noho. Nā te aha rātou i pērā ai? E, Ki ō whakaaro. Nā rātou i tohu i ahau kia kawe atu i te o ngā mahi, ne? Kite mai pea i, i taku āhua, mm. nē, e kaingākau nui ana ki ngā, ki, ki, ki ngā kōrero o ngā kaumātua, ka noho au, kāre e kōrero, mm. nē. Ka kawea taku kuia nana i runga i tana tuarā, whakamau i te, i, i te paraikete i a au e, e noinoi tonu ana, nē, ka, ka waihohia au i tana taha. Nā, koinā te āhua o taku tupu, nē, i a au e tamariki ana. He taonga te whakarongo, nē? He taonga, he tino taonga te whakarongo. Ēnā, ēnā kōrero katoa kua, kua, kua kore au e wareware. I haere mātou, e rua rā mātou i noho i te taha o Tā Himi Hēnare. I haere atu i te taha o taku brother-in-law, i a Tau Hēnare. Ko mātou toko, tokowhā mātou i haere atu. Nā, i waho atu ia e, e tapahi ana tana, i tana lawn, ā, ka haere mai, ka karangahia mai te kuia. Nana, ka noho mātou. Nā, mai i tērā ahiahi, ā, ata noa, koro tonu ana mātou. E, e, kāre o mātou kōrero. Hoi ana whakarongo ki te kaumātua nei, koro ana mō te pakanga, koro ana mō ngā, mō te mahi tahi i a Te Puea, nē, i te mea, mōhio tonu ia, nō, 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 nō whea au, nō, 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 nō Waika i pātai mai ia, tēnā, nō whea mai koe, ā. Engari moe au i, i tētehi o koutou, hei, katahi ka puta mai. Koinā tā, i waimarie katoa mātou, e, e, ēnei momo kaumātua i rongo, i kite, kite i rongo i te wā i kōrerotia ēnei kōrero. E taea rainei e tātou te hakahahu anō i ērā momo tūwhai āhuaranga, i tērā momo tāngata, i te, i te ao e huri āmiomio nei, he momo rānei e kore pea ki te ātia pēhea rainei tā tātou whawhai ki te hahau anō i ngā kōrero, he momo e kore e taea te aha, e, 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 e kore taea te aha. E kore e taea e tātou. E, mā, mā tō tātou, uh, mā te mātotoru o tātou pea ka taea te hiki i ngā mai a Hēnare mā engari kaua mā te tangata kotahi. Mm. Kua mate tēnā momo tangata, nē. Tupu i roto anō i te ao tapu, nē. Mārama katoa ana rātou ki ngā karakia katoa atu ahakoa haere koe, haere koe ki whea. Mōna, mōna koe i te wā whakawahia te, te, te Ariki nui hei kuini. Koirā te mahi a Hēnare rāua ko Te Whati e huri haere ki ngā wāhi tapu katoa o roto i a mātou, te whakanoa haere, nē, mm. ngā wāhi katoa, nē, kia, kia, kia hei te, te Ariki nui, te haere atu ki ngā wāhi. Uh, kua roa e tapu ana. Ngā mahi kua roa e, e tapu ana. Nē, ērā, nō reira, ka rau ki te ana, nā, i tēnei ao nei, mm. i tēnā momo tangata. Nā, ki mai taku, taku pāpā te taraiwa i a Te Rangihau, nōna i mahi ana i te Tari Māori ki Rotorua. Tae atu rāua ki tētehi hui ki Ruatāhuna i taku mahara. Tae te kaumātua rā ka warea e te moe, e ngongoro ana. Kōrero ana te hui, kōrero ana. Taku pāpā ko tana mahi he tuhi i ngā kōrero. Ngongoro ana te kaumātua rā. Tae tētehi kuia ka tū, ka meinga atu ki te koroua rā. E Te Rangihau, ko oha au i ngā kōrero a ngā iwi nei. Me pēhea tā tātou hakatikatika i te raru nei ki te kāinga? Tae te oha ka oho, ka tū, ka whakapuaki ake ngā kōrero kua oti i tēnā, i tēnā, i tēnā, i tēnā, i tēnā. Tahi ka whakataupuki, ka taupokihia ake ki tētahi whakatau ka oti. Mīharo, ka mea mai taku pāpā, oh, ka nui te oho. Tērā momo tāta, ne? Tērā momo tāta. Yeah. Uh, erangi, ka hoki ake au ki te whakaaro. I mea mai koe nā ō kaumātua koe i napinapi. I kitea rainei e rātou tētahi tohu, nē? E taonga rānei e... He mana tūnga rānei kei roto i tō whatumanawa, tō whatumanawa, kei roto rānei i a koe. E kōrero rānei ki a rātou e mea ana, āe, me, me āta napinapi mātou i te tangata nei. E pērā pea, nē? Iwi wairua anō hoki, nē? Hmm. Kua kata mai koe. Āe. Koira te āhua a taku kuia. Ia. He wairua anō kei konā. Mm. Ā, pea, nā te wairua anō i whakakakahu mm. ā, i ngā whakaaro o ngā kaumātua nei, ne? Ā, te mea ke, ā, moe tonu koe ki te āhua o ngā kaumātua, kai te mārama katoa rātou ko wai ngā tamariki tutū, mm. ne? Ko wai ngā mea ka taea, e tēnā mahi, e tēnā mahi, nē. Nō reira, he tirotiro, he āta wānanga, he āta whakariterite, ko wai ka kawe mm. i ngā mahi anga whakamua, nē. Ā, pērā anō i ahau e, e noho nei, kua roa au i roto i taku iwi, e ārahi haere ana i ngā mahi, kua eke ki tērā wā, ko wai ka, ka tohua. hei whakakī i ōku pūtu hei kawe i ngā mahi huhua, ā, ki mua anō i te aroaro o te Karauna, nē, ki mua tonu i, i taku iwi kia tino whai oranga rātou i roto anō i ngā tini mahi. Ka re rerekē, ka re rerekētanga o tēnā me ngā whakaaro o ngā kaumātua kuia nei o kua, yeah. Tērā tētahi whakataukī Pākehā e mea ana, tēnei mea te āporo e kore e taka matara atu i te peka ngā rākau. Ka mutu kua kite ngā pukenga o ngā tamariki, kua tino whai pukenga. Tino. Nō reira i te wā i a tāua e kōrero ana mō te whakakī pūtū nei, kāore pea e matara atu ana i a koe nā tētahi tangata whakakī ngā pūtū. Āe. Engari he pikauranga nui tērā, ne? He tino, he tino, he tino. Ko ngā, ko ngā, he taimaha e uaua te kawe i ngā mai o te iwi, ne? Ah. Engari ka taea taku kōtiro i a Reikura. Ah, ne? Nā te mea he momo, he mea he momo māngoro kei roto i a ia, ne? Pēnei i ahau nei. Ne? Engari taku tama e, e rite ana ki tōku hoa. ki te māmā. Nē. E tauawhi, e manaaki i te tangata. Koirā rā tōna āhua. Mai noa, mai noa. A me riri anō hoki, e puke anō hoki. Ka āta na tohutohu i au ki te mahi maku me atu ki a koe. Nā, tika tonu. Engari anō a Reikura. Nō reira, tērā kōrero au, e mea ana koe, kei roto i a ia tētahi mea, tētahi kaha, nē? Nō hea kē mai tēnā kaha? I te mea mōhio ana te iwi Māori, ehara koe i te tangata huna i ō whakaaro. Yeah. Nō hea kē tērā tūwhai āhua? He āhua i āta, i āta whakapakari ake i ōku pāpā. Nē? Ko wai ngā pāpā e kōrerohia ake nei? Ā, tō mātou kaumātua i a Te Ngairo, o runga o Waahi, i a Pumi mā. Yeah. He momo māngaro kei roto. Ka mutu he wairua e, kāre i te aro ina kite atu te hē, ka kōrerohia. Nē? Ki, ki te tīkina atu au e ngā take huhua ki mua i te aro o te kāwanatanga, nā, kāre rerekētanga o tēnā taikaha, nē, ki te kaupare i te Karauna, i a wai rānei, mēnā ka kite au i te hē. Koirā te, koirā te, koirā te, te, te tohutohu mai ōku mātua i te wā. E, ko te, he torutoru pea ngā, ngā tāngata pēnā i ahau nei, e māia ki te tū ki te whakaatu atu ahakoa tika hē mai, nē. Ā, he momo, ā, he momo tangata anō tēnā. Engari kua kite atu au i tēnā āhua o roto anō i ōku pāpā, i ētahi o ōku pāpā i te wā i ahau e tamariki ana. Me pērā, me pērā. He uaua, he toimahatanga kei konā e waha ana i roto anō i ngā momo take katoa, nē, ehara i te mahi māmā. Ehara i te mahi māmā. Āna. I te mea koe te, koe te wā ka hoki mai ngā toi mātanga ki te ngau i a koe. Ah. Engari ko te he kiri āwhena, arewhana anō. Āe, me mātotoru te kiri o te tangata. Koia, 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 koia. Āe. Ko te, ko te mea kē, he ingoa anō ki tōu, hei tā ētahi o mātou, o ngā, o te hunga pāpā, o te hunga Māori, e, ko tō ingoa ki a mātou ko Rahurui. E eke nei ngā wā, kua ara ake koe, kua ara anō koe ki te ao. Me āta tū noa mai ki tēnei wā, kei tērā tūranga tonu koe, e ārahi ana i te iwi. Me tō mōhio iho, āe, ehara i te mahi māmā, nō reira he aha koe, e ū tonu atu ana ki ērā mahi hei mahi māu, i runga anō i tōu mōhio iho, ehara i te mahi māmā, te iwi Māori, ehara, he, he, e karangatia ana ko te mea nui o te, o te ao he tangata me te aroha, engari ehara te iwi Māori i te iwi aroha i oh, tino, wā, tino, tino, oh, kei kona ōna pakeketanga. Ah. Uh, engari, engari tohua mai, e tohua mai ōku pāpā. Me pērā. Ai, uh, me pakari au, nea. I runga anō i taku whakapono, nōku tēnei wā. Mm. Ka mutu, māku e waha, māku ngā taimahatanga o toku iwi e waha. Ki ngā taumata ka taea te eke, nea. Me te mea nei, ā, he torutura anahe ngā mea kua, kua roa i roto anō i ngā, i ngā, i ngā kaupapa Pākehā me te ao Māori. Nē. E, he māmā te hīkoi roto anō i ngā ao e rua. Nē. Ahakoa reo Māori, ahakoa reo Pākehā, ahakoa ao Pākehā, ao Māori. Mm. E māmā anō te totoro atu. Nō reira, e, kua taunga kē tēnei tangata, kua taunga kē au ki ērā momo uh, whawhai, momo toimahatanga, nē, ahakoa he aha. Mm. Ā, ka hoki tonu atu au, hoki tonu atu au. Tuatahi, mō te iwi te painga. Mm. Nē. Mai noa, mai noa, koirā te whainga, mō te iwi te painga. Mm. Mō te Kīngitanga te painga, mō, te, mō taku iwi te painga. Ai. Nā, kua, kua kōrerotia te mahere, nā Rāhui pea tēnei kōrero e mea ana pirihimana pai, pirihimana kino. Nā, hei tāna, koia te pirihimana pai, e wā anō, e kino mai ana ki au, āe anō, well, ma tērā, ma te wā anō e tōu. Uh, erangi, e karanga ai ana, ko koe te pirihimana kino, i te mea kōrero tika atu koe. Ki te hoki tērā tūwhai āhuaranga ki te Koroneihana, i te wā i whakaeke mai te Pirimia me ngā minita, kua hōhā te iwi Māori i te mea kua whakatakotoria tātou ki mua i te aroaro o te pahi, ka mutu, ko te pahi tērā e tānoanoa ana, e oma atu ana ki runga i a tātou ērā momo āhuaranga katoa. Ka rau mataku ana a koe koe te tangata. Ki, ki ō whakaaro, kua, kua tae pea ki te wā tika, i te mea te iwi Māori e kimi ana i te ara whakakotahi a tātou. Yeah. Nō reira, me kōrero hāngai tātou ki te piri me kērā tūwhai tangata, ne? Ai, tino. Me pērā te, te whakatakoto i te kupu, me hāngai tika ki tōna kanohi, ki tōna rae, nea? Mm. Kaua tātou e huna kōrero. Uh, kua, kua, kua hōhā katoa au ki ngā mea e hurihuri haere ana, nea? E, engari me, e, me, ahau nei me hāngai tika ngā kōrero, mēnā e hē ana, Me pērā te kōrero. Ka mutu, e, taku whakatūpato ki te, ki te pirimia, kotahi te whakaaro i waihohia ki a ia, nana, ko hoki mai nā kōrero uh, ki ahau, kare, kare mātou hihi ana ki ngā moni a te Karauna. Mm -hmm. Nā te mea, nā, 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 ko, ko ngā here o aua moni, ne? Kai a mātou te pūtea. Mm -hmm. Kua roa mātou, kua hei tēnei tau tonu, te tau e tū mai nei, ka 30 ngā tau i muri mai i te hainatanga o te kaupapa o te raupatu. Mm. Nea, kua roa mātou e mahi ana i ngā mahi. Kua eke mātou ki te rua me te hāwhe piriona tāra te wāriu mm. o ā mātou rawa. Nō reira, ka hei au te mea atu ki te, te, ki te kāwanatanga, hei au a koutou moni. Kare mātou e pīrangi ana. Kare mātou e pīrangi kia tute atu mm. koutou i a mātou, tūkino i a mātou, mō te kore take nō nei. Mm. Nō reira, e, kei te mārama katoa ngā minita ki taku āhua ina haramai rātou ki roto o Waikato. Ko au tērā, hāngai tika ana ngā kora, ahakoa ko Shane mā, ahakoa ko te Pirimia, ka rerekē ana mm. aku kōrero ki a rātou. Ki, ki ō whakaaro, ka tino whaihua tērā. Momo kōrero tika ki te tangata. He wā anō e whai hua ai? He wā anō e whai hua ana. Ka whai hua anō hoki a taihoa ake nei ki ō whakaaro? Ana. Ana. He aha te hua e kōrerohia ake nei? Me te, me te, ana, me te, ko tāku kia tuwhera tonu te, i ahau e, e mea nei kōrero ana tāua mō te kāwanatanga, nē. Kia kauaka tātou e, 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 e pōhēhē me, me peia rātou ki te taha. Mm. Me tuwhera tonu te kūwaha ki a rātou. Me akiaki tonu tātou i a rātou. I te mea he painga kai roto. Nē. Kauaka tātou e wāwāhi te piriti. Nē. Nō reira, ko te mea māia, ko ōku whakaaro nei, ahakoa whakahēhia au i te pirimia, ka waihohia au i a Winitana mā. Nē. Kāre au i, i whakaiti i a rātou i te mea moho ana au, a te wā, kei reira pē te huarahi, ka anga atu au ki reira. Mm. Mā tērā kūaha, ka pātatau ki te kāwanatanga. I te mea, me mahi tahi tātou me te kāwanatanga, ahakoa piki heke, piki heke. Mā rau ki, ki te wā e ora tonu mai ana a Te Kotahi mā. Mm. He nui ngā whawhai. Kino ake i, i ngā whawhai e whawhaihia ana e mātou i tēnei wā tonu. Kino, tino kino nei. Nō reira, ahau nei, āe, he wā anō mō te whawhai, he, mā, he wā anō mō te kōrero. Mm. Engari ērā, ērā whakaaro katoa me tino whakarite i a koe, nē, i mua atu i te taenga mai o ngā tāngata nei, ah. mō ana au, a, anei te, anei te whainga. Engari, kei kona ētehi atu huarahi hei whaiwhai māku. Mm. Kia kaua ēnei, kia kaua ngā tatau e kati katoa ki ahau, mm. ki taku iwi kao. Me tuwherahia anō. Maharau i, i te mea i ara ake i a koe te kōrero a tā, tā Te Kotahi. Mm. Maharau ki tētahi kōrero a tā Te Kotahi e mea ana me mea hi ana te tangata ki te aru i te huarahi e takahi ana i a ia nei hei kaiārahi mō te iwi, hei rangatira mō te iwi, me whai raho. Me taku ki atu ki a, ah, ka pēhea te taha ki te wahine? Ka mea, no, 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 he, he mātotoru ki atu ngā raho o ngā wāhine, i ora nei o ngā tāne. Tika tonu. Nā, ko te wairua o tērā kōrero mai ki a au e mea ana, he wā no, āe, ka kōrero te tāne, engari mei kore ake ngā whā e tino whakatikatika ana i a koe, e kowhete ana i a koe, e tika ai, e rā momo āhuaranga katoa. E pērā tonu ana ki ō whakaaro? Āe, kei konei ētehi whaea, ōku whaea, e, e whakatikatika ana i ahau. Ana ki te atu, oh, kei kona e te... Hāngai atu ki tō rā e rā. Tino, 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 ka, ka, ka pēnei mai rātou ki a harama, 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 paku kōrero mātou ki a koe. Nā, ki, ki kona ka, ka ta kōrero ia. Mm. Kei kona e tonu ētehi o ngā kuia i te kāinga e pērā ana, nē. Mm. Mā, nō, nō reira, e mihi katoa nei, koa katoa ana au e, e ora tonu ana tēnā momo kuia. I te mea ko rātou e mōhio ana, kua roa rātou e whakarongo ana i ngā kōrero nei. Kei te mārama katoa rātou ki ngā rerenga kōrero. I te wā e ora tonu ana ō mātou pāpā, ō mātou koroua, nō reira, e, oh, me, me taringa whakarongo au ki a rātou. Mm. Tino, arau i te haukoti, te kaupare rānei i a rātou, kāo. He, he, he āwhina kei reira. Mm. He momo uh, wānanga kei reira. He momo uh, painga kei reira. Mm. Ai. Ahau nei, e, i te mea, uh, i te wā, i te wā e, e tamariki tonu ana au, ko ngā, ko ngā kuia ngā tino, ko te hunga tino kāna, nē, i roto anō i ngā whawhai, ia. Ko rātou e tohutohu ana i ngā, i ngā kaumātua, pēnā i a Hēnare mā. Mm. Oh, ka kore ngā, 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 ngā kuia ka raruraru katoa te, te iwi, ka re rerekē ana i tēnei wā. Mm. Ko te hoa haere, ko ngā kuia. Mm. I roto i ngā kaupapa huhua o te wā. Nā, kei te ora tonu ana. Nā, tō mātou kuia a Mere, koe ki te 90 i tēnei wā tonu. Oh. Ahakoa Spartacus e, ko, you know, ko ēnei kuia kua taunga kē rātou ki te pānui pukapuka. Uh, uh. Te kite atu i ngā, i ngā āhuatanga o nehe. Ngā mahi o, o ngō mātou tūpuna mātua. Kei reira, i te wā tika, nā, nā, ka puta i ēnā momo kōrero mm. ki ngā mea pēnei i ahau nei. Mm. Ko tētahi āhuaranga kua rerekē ki taku titiro. Eh, tērā tētahi wā i te kōrero tahi māua ko uh, Brian Joyce, ka mahi tahi te kaumātua ki a Te Rua Kūpa mā, ne? Nā, hei tāna, i te wā e whakatū ana rātou i te whare, i, i te marae o Papakura, whakarite ana i te marae o Papakura. Ka haere tahi ngā kaumātua me ngā kuia o ngā iwi o Tāmaki Makaurau ki ngā hui, ki ngā karakia tā i te kawa. Nā, ka whakahuangia e, e ia ko ngā kaumātua pēnei me Te Rua Kupa mā, Takutai Wikiriwhi mā, Tā Hugh Kāwharu mā, a Hemi Henare anō ki ētahi wā, a Te Ahikaiata John Tūrei mā, Te Rangihau Mehemea Wātea ana, Henare mā, haere tahi ki ngā hui. Ki taku titiro, e rerekē ana tērā wairua i a ia nei. Nā te aha i pērā ai? Ahau nei, nā ngā kaumātua pē te hē, kāre rātou i whakamātautau ai i te hunga tamariki, i tino pakari ai, kia mārama katoa rātou. Ā, āe, kua kite atu au i tēnā, i te, i tēnā momo āhuatanga, nē. E, he ao hou anō tēnei. Kua mate katoa o tātou, ērā kaumātua mōhio. Ki ahau nei, e, ētahi o rātou i, i tino, kāre i tino whakamātautau atu, i tino āta kōrero atu ki te hunga ā, taiohi nei. Ka mutu, kei reira ko te, ko tētehi reanga tino kūare nei ki ngā kōrero tuku iho. Nē. Ka hoki nei au i te wā i puta taku whakahē ki a Ngāti Whātua o Rākei. Ka tū mai a, a mea ki te tētehi o rātou. Ko wareware au ki te ingoa. Tētehi o rātou o kare a Ngāti Whātua i te, i te tautoko i te Kīngitanga. Mm. Te tau, na, 1984 te tau. Tae atu mātou ki runga o Mangakāhia. Nā te marae, uh, ki runga o te marae o Te Aroha. Mm. Ko Ngāti Tireno te, Ngāti Tireno. te, te, te hapū. I reira, ka mahara tonu ana au, te kapa haka i, i, i whakatau te kuini i tērā wā, ko Tame, ko Tame mea, koia tētehi o ngā kaihaka. A Tame Te Rangi? A, a Tame Te Rangi. Kotahi te kaupapa o tērā ko te tuku i te marae, i raro anō i te kotahitanga o te Kīngitanga. Ehara i te tuku i te mana, engari e tuku i te marae i raro i te Kīngitanga. Kia kotahi, i runga i te whakaaro kotahi. Nea. Te wā i mate mai a, a mea a, a Kingi Koroki, ko Eru te pou ah. Ah. o Whātua. Ah. Te, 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 te rangatira nui i tērā wā. Koia, koia, uh, ko Kawiti, ko Te Pōkiha, ah. a, a Te Heuheu, uh, a Ngā Kohupera. Nga rangatira o te ao Māori i arahi i te tinana, i te tupapaku o Kingi Koroki ki te waharoa mm. o te marae. Ēnā hononga katoa, mm. nea. E, ngā whakapapa, ko wareware, mm. o tātou tamariki. Kīhai i whāngaihia atu, ne, ko ngā kōrero tuku iho nei, ko te, ko te hui ki runga o Mangakāhia i reira, a Te Kiro Wetehira i reira au. A Kiro, ā. A Te Kiro Wetehira mā, e tūmeke katoa ana, ne? E kī, e kī, a Tainui, ara mai ana ki te take i te mana, e, ki a Hemi Henare mā, katoa atu rātou. Koirā te rerenga kōrero, ne? Ka mutu rātou, ka tū atu a Henare Te Whaanga, ka mea atu, Ehara nā mātou te tono kia tae mai mātou ki konei. Nā Ngāti Tireno anō te tono. Hoi anō tā mātou he whakatutuki i te reo. Mm. Ne? Ka haere haere mai mātou ki te takahi i te mana, i haere kē mai mātou i runga anō i te reo pōwhiri o Ngāti Tireno. He mana anō tō rātou ki runga i te whenua nei. Kāre i hamumu. Ka haere te hui i te pō, i taua pō. Ko Rangimaihe te te o ngā kaumātua i reira. Nana, ka tū atu a Rangimaihe, ka pēnei te kōrero. Ai, ara mai Waikato, ara mai te Kīngitanga, ara mai Tainui, ara mai ngā whanaunga. I runga anō i te kotahitanga. Mārama katoa ana mātou, kare koutou e haere mai ia ki te takahi te mana o Ngāpuhi. I haere kē mai ki te whakatutuki i te reo karanga. Ēnā, ēnā kōrero katoa i rongo i te wā i kōrerotia, nē. Nā reira i tū atu au, nana, i te wā o Matatini, te whakahē i ngā, i ngā, i ngā mea o Ngāti Whātua ki Ōrākei. Kāre rātou e moana ki ngā kōrero. Karakau. Ngā kōrero tuku iho ēnei. Ki te hoki tātou ki ngā whakapapa, e, kotahi tātou ki roto i te whakapapa, ane. Nō reira, e, ko wareware tēnā āhuatanga, ēnā kōrero katoa. Koinā tāku e mea nei, kei o tātou pakeke pē te hē e, e kūare nei e te o tātou. wā tātou tamariki ki ngā kōrero tuku iho. Kīhai i whāngaihia atu ki ngā mea tōtika. Nē. Pēnei i, i, i te wā e ora tonu ana a Te Whati mā, i a Hēnare mā, you know, ki a mātou ki taku reanga. Mm. I waimaria katoa mātou ki te kapo ake i ēnā kōrero. Mm. Engari, kei te tika tēnā, ko kore tēnā wairua. Ko tēnā iwi ki tana korā, ko tēnā iwi ki, tana, ki tōna kokonga. Engari kotahi tātou i roto i te whakapapa, koirā te tino mate, nē? Ah. Nō reira, e haua, e awaranga noa e tae ai e tuku te, te tuitui anō i tērā haehaetanga kua āta kitea i a ia nei. Oh, ka taea. Ka taea. Me pēhea tutuki ai? Āe, ka taea i te mea, mā tātou tamariki e tuitui, nē. I roto anō i te wā o, o, o ngā kaumata, kāre e taea. He pakeke rawa ngā kōrero, tēnā ki tēnā. Ko tētahi atu āhuaranga kāhore āta kitea ana e hau i a ia nei. Ka hoki aku mahara ki tētahi hui i tū ki roto i a mātou. Uh, Ngai Tū, ka tae mai a Te Arikinui, a Henare Tūwhāngai mā ki tētahi marae o reira, te, te tā i te kawa. E karapepe ana te, te kara o Te Arikinui i tērā wā, i ngā tau 70 o tērā rautau. Tahi tētahi o ngā tamaiti tutu o te kāinga ka whakaeke i te kara o te, o te Kīngitanga, ka whakaara ake ko te kara o te, o te Akaputanga. Ā, ka rikarika a Tūwhāngai, mana ka, ka mutu te tae te kawa ka hoki. Ka hore i roa i muri mai, ka haere atu a Ngai Tū ki te whakatikatika. Yeah. Nē? Horo rawa. Te whakatau, me haere tātou i te whakatikatika. Me te āhua o tā rātou, ko te kupu whakapāha rānei e whakamahia nei ngā rangata i ēnei rā. Haere tika atu, kua tau ki runga i te marae o Tūrangawaewae taku mahara. Ana, ko te āhua o ngā mahi a ngā kaumātua nei, Ka noho tūturi ki runga i te marae, ka kī atu ki a Tūrangawaewae, ki a Tūwhāngai mā, taku kakī. E, ērā momo āhuaranga, ne? Te wā i a rātou. Koira tētahi āhuaranga kāore a te kitea ana e hau i ēnei rā nei. Mm. Te horo ki te, te kōrero, te haka tikatika, ne? Ka tārewa mō tētahi. Nā te, ko taua āhua rā anō tērā e tuku, he kore nō tātou e āta whai i ngā, tau, i ngā whakatauiratanga mai o tātou mātua. Koira, koira te mate, he ngoikore nō tātou. E te, e te o tātou ki te whai i ngā tikanga, i ngā mahi o ngā, o ngā kaumātua nei. Kei te tika tāu, ina, ina hē, ka tere te whakatika, mm. ne? Kare, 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 kare tino roa, ka haere ngā kauma, ka, ka whakahuihui ngā kauma, katahi ka haere ki te whakatikatika, tuku whakapā ā noa atu. Engari, ka noho rātou ki te kōrero, ne? Mā te kōrero, ka tutuki i runga i te tika me te pai. Te mea kē, ko te, ko te taumata ki a rātou, ko, ko ngā whakapapa nei. Koirā ki a rātou. Koirā, kotahi atu i te whāinga, kotahi nei tātou i roto i te whakapapa. Ina kōrero mana tātou, ka noho wehewehe tātou. Ina kōrero whakapapa tātou, ina hoki tātou, ka re taea tātou te, te karo nei. Nō re, nō reira, e whaiwhai ake i tērā kōrero. Uh, I te mea kua kitea i roto i ngā tau tata nei, kua riro ma te kōti kē e whakatau mea. Yeah, tika tā. Uh, me mea, me mea ū tonu ana tātou uh, ki ēnei tū whai āhuaranga, Māori ake nei. He aha tātou e haere nei ki te kōti, kia riro mā te mana kōti kē tātou e whakatau me aha? Kua pērā rawa te huri o te ao nei. Koe te o ā tātou tamariki, kua, kua, kua anga pērā, ka, ka mutu, ka riro ko te ture hei patu i te ture. Ā, ka whakatakoto atu tēnā, tēnā iwi me tana āmene, ā, ka whakautu atu i tētehi atu. Kei reira te raruraru. Kua kore tātou e whai tāima. Mōna koutou, i te wā ka ara mai te kōti, te take ki waenganui i a mātou me, me Hauraki, mō Tīkapa mōna te kaupapa, nē. Ngā, ngā, ngā pānga ki runga o Tīkapa. Tīkapa Moana, nā rātou i kawe tēnā take ki te Kōti Māori. Engari, ka pau te, te, te rā tuatahi, ka karanga atu he hui mā ngā rangatira. Anō mātou ki te kōrero. Tutuki. Tere tutuki te, te kaupapa. I roto anō i ngā haore torutoru nei. Mm. E, mm. E maumau a mātou mone mō ngā rōia, te whakarāpopoto i ngā, i ngā affidavit katoa atu nei. Mm. E, tama. He whānau kotahi mātou. Mm. Koirā te, te, tōna hua. Anō mātou ki te koro, hei, ēnei, ēnei āhuatanga kuare rawa atu. Me noho tātou ā-whānau nei. Ka mutu, ā, ka tutuki i runga i te tika me te pai. Nō te mea, kotahi tō mātou waka, kotahi te, te whakapapa, ā, kotahi ana mātou. Mm -hmm. I reira ka tutuki te take. Nō reira, ko te, ko te, ko te kōrero pea hei āta, hei āta wherawhera mā tātou. Me noho tātou ahakoa he aha, me noho tātou ki te kōrero. Mm. Pō noa, ao noa, yeah. Kia te, me kōrero kia tutuki te kaupapa. Koirā te mahi a ngā kaumātua. Ahakoa tika mai, hē mai, yeah. Ka noho rātou i roto i te whare, ki reira tātou kōrero ai. Ahakoa te āhea, te kīhea, ērā momo āhuaranga katoa me noho ki te kōrero. Kua, kua pākehā rawa tātou, nē. Kua, kua riro mā te, mā te karaka anō me ngā mahi. Me hui katia te kuaha tūtakina te tatau. Koirā. Oti anō te whakatau, kua puare anō. Kore te mai a E tae ai, e tae ai, e, e tātou. Tae ai tātou. Yeah, ne, mena... E āta kite ana koe i tērā tūwhai āhuarangi i a ia? Wā, e, e, e whakaoraora haere ana tērā āhuatanga ki roto i a mātou. Yeah. Me noho tātou ki te kōrero. Me, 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 me noho mātou ki te kōrero. Mm. Kia tutuki rānō ngā take. Yeah. Mm. Koirā te huarahi tōtika. Mā te kōrero, ka tutuki. Mm. Tētahi atu take nui kei runga i te, kei taku hinengaro haere ana i tēnei wā, ā, ko te Kīngi tērā, ā, kua riro nei i roto i ngā wiki tata, i roto i te marama kua pau reo tata ake nei. Ā, kei runga i ngā pokowhiwhi o te Kuini, ā, Te Arikinui Ngā Waihono i te pō. Me taku aroha, ā, i te mea kāore noa kia 30 noa ngā tau i a ia ana, ā, ko ia hei pītau whakarei. Waimaria pea, māria pea, ko te whakatauiratanga mai a Te Arikinui Te Atairangi ka, kāore i pērā rawa te kaumātua kua whakawhiwhia ki te tohu nui. E, erangi, me tino whai whakawhirinakitanga a ngā waihono i te pō e pai ai tana noho mai ki te pītau whakarei o te waka o te kotahitanga e whāia nei e tātou i tēnei wā. Ko koe rainei tētahi ka noho hei whirinakitanga mōna, ā, me me tika ana tēnā kōrero, ka pēhea rawa tō tautoko i a ia kia pai tā tātou whakatutuki i te, i te kotahitanga e kōrero Ka, whaka, ka whakapau katoatia taku kaha ki te tautoko i a ia. Kāre ko atu i tērā. Ka pēhea te Me ngana, me ngana, me ngana au. I te mea ko te ao kei mū i a ia, e, me ōna aupiki, me ōna auheke. Mm. Ne? E, I tēnei wā tonu, me rarangi ētahi tāngata matatau ki ngā āhuatanga o te ao nei. Ngā, e, me, e, me ōna whakapae, ōna whakawae me ōna tinihanga. Ne? Mā reira, ka taea e mātou te karo me te kaupare i ēnā auheke, ā, ka whakapā atu ki a ia. He, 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 ko tēnei ao hurihuri nei, Ā, kei konā ōna, ōna wero, nē. Ahakoa ao Pākehā, ao Māori nei. Engari ko tāna e, e whakapau kaha nei, kia kotahi tātou i roto i te whawhai, kia, ā, kia riro i a tātou tō tātou mana Māori motuhake. Tautoko katoa ana au. Mm. Nō reira, ā, kua mea atu au ki a ia, ahakoa he aha, kei konā au. Ā, hei āta tautoko ake, e āta i ngā wā e hiahia ana, e āta tohutohu ake. Mm. I ngā wā e tika ana, hei āta kaupare i ngā momo toimahatanga kei mua anō i te aroaro. Mm. Me tā tāua mōhio anō, kai reira. Mm. Yeah. Ko tēnei kāwanatanga. Ā, me ōna tini kaupapa. Ko ngā ngoikoretanga o te ao Māori. Ā, ērā, ērā, ērā momo āhuatanga katoa. Tua atu i tērā, ā, he taihou tonu, he rangatahi tonu. Mm. Ka mutu, e, e kore nei ahau e kite i ōna tino hua i tōku oranga. Engari, me whakarite au i a, me whakatikatika au i ahau kia pai te tupu, kia kaha te tupu. Ā, me te mea nei, ko ngā tikanga o ōku mātua hei korowai mōna. Mm. Nē, ko tō tātou reo hei korowai mōna, anga whakamua. Mm. Nā te kuia anō, nā Te Arikinui te tauira, kei te tika tāu. Ā, e kite nei au ōna pūkenga e reri ake a ngā waihono i te pō i te pāpā. Te mea kē, kua tangata mai i roto anō i te ao o te whare wānanga, kua taunga kē ia ki ngā, ki ngā tini mahi o te ao Pākehā, ngā mātauranga o te ao Pākehā. I a ia te reo, i a ia anō te, te wairua o te iwi. Kua kite nei au i te, i te mātotorutanga o ngā tāngata e haere atu ana ki ngā hui nui i roto i a au, i roto anō i ngā poukai muri mai i te matenga tō mātou kuia Kīngi i a Tūheitia. Kua tino, kua tino ohorere. Pai nei. Te iwi. Ko te iwi me, me te hunga taiohi e taetae mai ana ki ngā hui. Kātahi anō ka kite i te, i te maha o ngā, o te rangata e haere atu ana ki ngā hui nui o roto i ahau, i a Waikato. He tohu o te wā. Ā, mīharo koutou i te wā i, i puta mai ia, ne? Puta mai ia, ā, i, ki runga i te marae, i te, te hui, i te tangihanga o, o te Kīngi. Nā, ka āta kitea, ā, koia tēnā ka tohua, koia tēnā ka whakawhiwhia i te tohu nui, hei kuini. Te kitenga atu o te iwi Māori ai ka pakipaki. Oh, ohorere pai au i tērā tū whai āhua. Ka, kāore au kite i tērā āhuaranga i te wai a, i a Te Arikinui nei, i, i te wai a Kīngi Tūheitia. Erangi pērā rawa te ao Māori e whakapuaki ake ana i tō rātou mīharo harikoa aha rānei, tūranga ahakoa rānei. Engari, ko tētahi hanga, mea hanga mīharo ki a au, ko te ao whānui. Nē, i whai i tērā kaupapa, ka āta whakaputaina te kōrero, ā, ko te Kuini, ko ngā waihoro i te pō, kua whai i te tūranga, kua noho ki te tūranga o ngā mātua tūpuna ki te ahurewa tapu. Puta te kōrero ki te ao whānui, me te mīharo o te ao whānui. Me te mīharo o te ao whānui. Te oreore mai. He ao, he ao hou tēnei, engari, e, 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 e whāia ana te ao whānui tonu. Ngā mahi Māori nei. Koirā rā te tohu o te wā. Nā te pāpā anō i tīmata. Nāna i toko ake te, te kaupapa o te kotahitanga i tino, i tino kaha ai te, te tuku me te āta ā, kōrero i tēnā kaupapa ki ngā kongo katoa o te motu nei. Ka mutu kua kitea mai, ahakoa Pākehā mai, Māori mai. i ngā hua o te kotahitanga, o te maitai, nē. Ah, kāre e taea a ko, ko wai te kaupare, mm. te, te tukituki rānei. Mm. Nā te mea ko eke ki tōna wā, nē. Ka mutu ko ia te whakatinanatanga o te kotahitanga i a ia nei. Oh. Ah. Ka, ko te, ko te, ko, Ko ngā kuaha o tēnei ao kua tuwhera mai ki a ia. Hoi anō tā tātou, ngā tāngata pēnei i ahau nei he tautoko ake. Nā wai, e nā wai. Ngā mahi katoa kua oti i a koe, ā, kaiārahi i te iwi, e upoko kairangi ērā momo āhuaranga katoa, kaiako, kaipāpāho ērā mea katoa, mei, mema pāremata, ko, kāore anō, ka, tāu e ka kora ko te āhuaranga i te whare pāremata i au, i te wāhi ako i reira, hoi anō. E, ērā mahi katoa. He aha te utu nui? Te tupu? Mm. I, i tupu au ki taku, ki taku whakapono, i tupu atu au hei kaimahi mō taku iwi. I, i tangata i roto anō i ngā momo mai o te kura māhita, o te, o te pāpāho, o, te, o ngā mahi tōrangapū nei, ka hoki nei au ki, ki, eh, ki taku pūtaketanga mai, ki taku ūkaipō, ki tōku iwi o Waikato. Mm. Nā, ki ahau nei, koirā ā, tōku oranga. Tōku tīmatatanga mai, tōku whakamutunga mai. Ā, hei, hei kanohi, hei kai mai, hei ringaringa, tuku iwi, kare ko atu i tērā. He kai mai nō ahau, mō rātou. Me te mea nei, ā, rawe, rawe tēnei mahi. Akoa piki, akoa koe te hui, ka tātāhi ahau. Ka tohe ahau ki ōku whanaunga, ā, te mutunga iho, ā, He rawe te mahi. Kāre he mahi tua atu i te mahi mō tōku iwi. Ā, i pātai atu i tēnei pātai ki a Tā Tipene Aurere. Ā, hei tāna, ā, ā, he, he pērā anō te wairua mai o te whakautu. Ā, he kaimahi au mō taku iwi, nāku mātua ake ahau i tohu, nā rātou anō i whakarite i te ara i whāia au, ērā momo āhuaranga katoa. Engari ko tana kōrero mai ki a au, ā, i te kaha warea ōu e te mahi i ērā mahi, ka mahue ētahi āhuatanga. Āe. Ā, warewaretia ko ngā huringa tau whānau o ngā tamariki. Tika tonu, tika tonu. Me ngā mokopuna, ērā momo āhuaranga katoa. Ā, i tāna wētahi taima, kua karangatia te ingoa o tana mōkai kurī hei ingoa mō tana tamāhine, warewaretia i ērā momo āhuaranga katoa. Ā, Āe, me te, me taku mōhio iho, e, he kaha te iwi Māori te wero i te tangata. Oh. Nō reira, i kōrero tāu mō te, mō te mātotoru o te kiri o te tangata me te tāngutungutu o te tuarā. Engari he wā tōna ka whakakaara ake te whakaaro i a koe, E aha, e aha te take e whai ana au i ēnei mahi? E aha te take e mahi ana i ēnei mahi i te mea kāore he aroha o tēnei tangata, o ērā tangata, ā, mahu ai au taku aku tamariki, ā, te whānau ērā momo āhuaranga. Whakapono ana au kua oti noa atu te whakarite i taku huarahi. Kua oti noa atu. Ka mutu ko tāku e whakatinana mai i ngā tūmanako, e tūmanako i a i ōku pāpā, i ōku mātua. Koinei tāku e mea nei, Ahakoa piki heke, ahakoa ngā ngaru o te moana, he rawe tēnei mahi. Mm. Koinei anō tōku tino mahi. Kua eke ki, ki tēnei wā e tuwhera nei te ao ki a mātou, ki tō mātou iwi, nea. Mm. Ko, koe te o mātou hoa haere, ko ngā tino kamupene o te ao, mm. i a Merce Shipping. Tēnā momo āhuatanga e kite nei ahau. Kua totoro atu ōku ringaringa ki ngā kamupene nui o te ao. E kore te kōrero a Tāwhiao, nē? Kei te ao whānui ōku hoa. Koina, koina. Āe, kei ngā tōpito e whā o te ao, ōku nei hoa, he Prakimete, he Hūmeka. Ērā momo tāngata katoa hei āwhina atu i a mātou, kia waihanga anō tō mātou whare hou. Nē? Kōrerohia ana tō mātou tupuna i a, i a Tāwhiao, māku e hanga anō tōku nei whare. Ko ngā rākau he hīnau, he māhoe, he patete. Ehara, ko ngā rākau tarutaru nō nei o te, o te ngahere o Tāne. Nē? Mm. Engari, e kōrero ana ia mō, mō te pōhara, mō te, mō te pani, mō ērā o ngā whānau e pokea nei e ngā momo mate. Me tuitui katoa, ahakoa taikaha ngā mea pōhara, nō tātou ēnā, whakakotahihia ai kia ora tātou. Nā, nā koinei tāku e mea nei, e, kei te haramai te wā. Ko te ao kei mua i a tātou, whakapono ana au. Ko te ao kei mua i a tātou. Hoi anō tā tātou, kia kotahi tātou ki te totoro atu. Mm. Nē. Ā, nā reira, kua tahuri au, mātou o Waikato nei, ki te āwhina atu i ngā huanga o roto o Ngāpuhi. Mm. Me mahi tahi. Mā te mahi tahi, ka māmā, nē. E, ko ngā whakapaunga werawera, kua taunga kē mātou ki ngā, ki ngā tūkinotanga a te iwi Pākehā ki a mātou. Nē. I roto anō i ngā toru tau ki muri, ā, ngā momo whawhai, ngā momo wero, kua taunga kē mātou. Arā ngā mōhiotanga hei āwhina atu i ngā huanga o Ngāpuhi me te atu o ngā iwi. Ana, kua oti noa atu mātou te tauira. Mm. Nō reira, uh, haramai i runga anō i te huarahi poto nei. I te, i te huarahi karakau ngā, ngā aupiki me ngā auheke nei. I te mea kua taunga kē mātou. Ko tā koutou he whai mai. Koirā te, koirā te tohutohu. Ah, ka pai. Āe. Ka pai. Uh, ai whakarāpopoto i a tāua kōrero. Uh, uh, te taha, Te wairua mai o ngā kōrero kātahi anō ka oti a koe, te wairua mai o tērā kōrero ki a au e mea ana kia kiri rākau rānō kātahi anō ka oti ō mahi. Yeah. Pono? Āe. Yeah, tēnā koe. Āe. Ana tō te rā ki ahau kua mutu taku mahi. Kua mutu tērā mahi. Ko tāku e whakapau kaha uh, i tēnei wā tonu kia oti katoa ōku mahi. Kua mea atu ki taku iwi kua tata tō, uh, tō ana te rā ki ahau. Engari ko taku mahi ināianei he, he āta tauira i ētehi o te rangatahi kia, kia waha mai ngā mahi e mahi ana ahau. Mm. Nē. Mm. Moha ana au, kua, kua, kei, kei te hina te māhunga. Mm. E, e ngoikore ana te tinana. Nō reira he tāima tēnei, he wā anō tēnei mōku. Ko te āta whāngai i ngā mōhiotanga ki te reanga e whai mai ana i ahau, ki ngā mea ka kawe atu. Kua rau, kua roa au e akiaki ana i a, i a Reikura, kua kore ia hiahia ki, kua kore ia hiahia ki te totoro atu nā, ki te mahi nei o roto i taku iwi. Āwe anō. Kei te huri te ao. He wā tōna, ne? He wā tōna. Tēnā koe. Hei, hei, hei pātai whakamutunga. He pūkōrero koe? Maharau i te, te hui, te tangihanga o Te Arikinui Tātairangikaahu, nāu te iwi whānui, ngā iwi o te motu i whakatau. Ā, nā te kaumātua, nā Hone Haunui i noho hei, hei pou whakawhirinaki. Engari ko koe te, te reo kōrero. Ngā pūkōrero katoa o te ao Māori kua kitea koe, nōu i te ora, wai te tino? Oh. Māmā noa iho tēnā pātai. Wai te tino, ka mutu i tēnei wā. Moana koe, me pēnei taku whakautu. I te wā o te koroneihana, e whia tau ki muri, ka, ka tā mai te koro ki runga i te marae, kāre anō te kai kia reri noa. Ka tū atu a, a Te Whati. E, e, e whakaingoa haere ana i ngā, i ngā whetū me ngā whakapapa. Nē? Tīmata mai i a Tiki, i te hanganga mai o te ao, ka tae ka whakaingoa haere i ngā whetū me ngā waiata, me ngā karakia. Nē? Pau i a ia te rua hāora. Mēnā i konā koe, Mēnā i konā koe, ka turituri ana te katoa, kikī ana te marae nei, nē, kikī ana. Ka ruku atu e ki ngā, te, ki, ki ngā waiata mō te rangi, mō te hanganga o te tangata. Ērā kōrero katoa. Tūmeke katoa mātou. Tērā wā, 20 taku, taku pakeke i tērā wā. Ko te matua kēkē a Te Rahi i taku taha me tana teipi kora hou nei, ne? Ka mea mai ia kia, oh, ka taea au te hopu i ngā kōrero nei. Oh, koa katoa ana ia. Pau te rua haora, te kaumātua nei kōrero ana. Ka noho ki raro, ka mea atu, te āhua nei kua reri te kai. Mm. Me mutu aku kōrero i konei. Ka pērā anō te, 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 te whakautu a ngā iwi katoa runga i te marae. Kōrero! E rua ana ngā, ngā kaumātua kua rongo au i, i tēnā whakautu mai a te iwi. Ko Hēnare, ko Te Whati. Nō te ao, nō te ao kōwhatu ēnei kaumātua. Ana. Ka tuituia ko ngā whakapapa, ko ngā waiata, me ngā kōrero tuku iho i te wā kotahi. Mīharo. Te mutunga mai o te mīharo. Ā, ka huri atu ki taku hoa, ka mea atu au ki a ia, Tēnā, kua mau i a koe? Ka puta mai mātou ki muri, katahi ka whakamahia. Kāre aha i mai. Kāre mau i a ia tētehi kupu. Mātou ki a ia, e koe, e ki, e ki, e pōhēhē nei, ka kapohia atu te kōrero a te koroua nei. Ki ai koe i tono atu. Rongo ki au tētehi kōrero nā Te Aukaramu. Tērā tētahi wā i haere atu a Māori ki Ōtaki, ka pā te rongo, i reira a Hēnare Tūwhāngai. Ā, ka ringi atu a, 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 a Tūwhāngai ki a, ki a Te Ahukaramū, ki a Charles. Ka meinga atu, oh, kei koia koe, nē, te, te kaumātua nā Māori. Ka meinga atu, ā, ā, kei te kotā. Ā, tēnā, haria mai ki te whare e noho nei. Haere tahi rāua. Hari atu Te Ahukaramū i tana pukapuka. Tētahi mīni taku rongo me tana pene, kia mau i a ia ngā kōrero a ngā kaumātua nei. A ka noho, ka kapu tī, ka mihi ērā mea katoa. Ka kōrero, hei ko tāna, 15 miniti, 20 miniti rānei, ka tae ki tētahi wā, tahi ngā kōrero ka kake ki tētahi wāhi kē. Kāore he paku aha i mau i a Taukaramu o tētahi 20 ngā kaumātua e kōrero i ērā momo kōrero, nē? Ngā whetū, ā, heke iho ērā momo āwera i reira tō hoa e mea ana, ā, kāore aha i mau i a ia tana mihini, kāore aha i mau ia i tana mihini, ēnā momo, tērā momo, nē? Ā, ā, tēnā koe. Tēnā koe, Kara. Tēnā koe. Whakapuaki ake ēnei kōrero hei whakarongotanga mā te iwi, ā, hei whakaaro, hei whakaaro anō hoki mō te iwi, i a tātou e rapu nei te kotahitanga. Ā, he tika tonu tāu. I a tātou i te wā o te porotaika, ā, tōrangapū mai ērā momo āhuaranga katoa. Ā, erangi me noho tātou i te kōrero, i kōrero tāua. Āe. E Kara, tēnā koe. Tēnā koe.